Salum horas marihita saluhutna. Di hamuh kadamang do dainang manang di dia pehamu maringanan tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion nitu hata Jesus Kristus. Adorakso taparade hata nitu hata nagabe jamita di partangyangan cumulo mahita martangyang. Asini rohama di hamu doho dame siad debata amata dohot sian anakna Jesus Kristus tuhatai. Amin. Hata ni tuhata na gabi jamita di partangyangata na laos epistel di minggu pasapulutuluhod dong Trinitatis. Ima di minggu na parpudi di bulan Agustus di tanggal 30 Agustus 2026. Hata ni tuhata na dienet sian 2 Timotius bidu 4 ayat onom rodi ayat 2 jala topik ni minggu disi hatamido lasne rohako firman Tuhan menjadi kegerangan bagiku. Ujahama dihita sonoma didok hatani tuhata. Ai pasahaton nama anggoau songon pilihan nadapok nema tiki haluluaki nunga hupasidung paraloan nadenggani nunga hupaujung parlujongoki ramo tubain haporsiauni diri nama dijuluku tupal hatigoran silehonon ni Tuhan paruhum natigori di ari suguti tuau alai dada holat tuau tu saluhut nadotahe aka nama kaholongi hapataron nai ima hatani tuhata. Di hamuh kadongan saha porsiaun di gobbarhon Apostel Paulus do marhite turpu jamitaon pabua ngulu niakana porsiai ngulu taon dangadong ibarna sian ngulu ni sahalak olahragawan songon sahalak olahragawan mungkin lebih tepatnya didok disi sebagai seorang pelari. Atik pe dangapala tong itor tulum didok rupani pelari na songo dia do alana songon nataboto ate sahatu tikion adong do nanidok na pelari sprinter, pelari jarak dekat, pelari jarak menengah, jala adong do pelari jarak jauh. Jadi adong do rupani pelari 100 meter, 200 meter, 400 meter, dohot pelari 10.000 meter. Alai laus adong do pelari maraton, pelari jarak jauh, bah pola do sampai 42 kilometer. Nah ya binereng rupani maraton internasional. Manang adong do pelari estafet. Jadi dangapala didok pelari dia do nani dok na di bagasan turpuki alai molo taparrohahon sianak kahatorangani mungkin pelari jarak jauh dora maksudna. Tapi gima didok di ayat pitui nunga hupasidung paraloan na denggani nunga hupaujung parlujongoki ramot tubaen haporsiauni ninna Apostel Paulus disi. Di ida Apostel Paulus do naswadong ubani ngulu taon sian sahalak parlujung manang seorang pelari. Ahado huroha na ikut takas di parrohahon songon sahalak parlujungi. Jadi molo di gobarhon naki ngului ngulu tau songon sahalak parlujung ahado haroa na ikut takas di parrohahon disi. Tutu na parjulu molo taparrohahon naka parlujungi ate. Ikut di parrohahon ni bana do awal pertandingan start nai. Napaduahon moladong awal atong ikonadong do akhir pertandingan. Jadi dakolan na mengawali ay budu halak denggan di awalai alai dang denggan di akhirna. Jadi bagaimana dia mengawali pertandingan dan bagaimana juga dia mengakhiri pertandingan. Kemudian seorang pelari harus maparrohahon beban
Jadi mau lubui seringan mungkin paruau kau marupani celana nai baulu do sipata teride sude hai nai. Bahkan laos holas segitiga itu rupani dipakai. Jadi berusaha seringan mungkin. Dan ada kia pelari sepatu pacus. Manang sepatu tikat molo dipo didoba do sepatu jika lina. Dan ada kia dipakai songoni. Yesui gabe mar jeans ibana, mar safari, mar jas, songonawo dan adongi. Seringan mungkin. Jadi ikon di parohahon deh. Kemudian waktu, ala adong do waktu na atong. Adong waktu start, sahatu finish. Jadi adong do durasi nih waktu. Tang bui, lupa honon nih seorang pelari noni. Rute pertandingan, dia tu dia. Ido bena sebelum pertandingan nih, olo do jolo dilewat ya kapelari asa diboto ibana non. Oh, disodo HP Medan na disodo. Soni marupani akka pelari aturan main. Jadi tidak kalah pentingnya aturan main. Undang main curang ate. Ayo lo do disipak pak nidongan na dijulu ya satu cup. Jadi dang denggana tok songoni. Stamina. Unang dijulu di awal lai menggebu-gebu. HP dung di tonga-tonga tu cup. Tak sahak betu akhir. Jadi harus diperhitungkan stamina, tenaga. Godaan di dalan. Dakolat jolma. Nasai makilapi songoni rupani buti. Olo do godak si berengod di dalan ni. Basutung lalap. Ayarong do hiain na songoni palari. Jadi amat tahun. Bah nalomorwana manuhortano. Jadi holat di bereng. Dijualin na. Saya lalap ibana buti mamerengi. Do nomor ni. Pajual lai sino ni. Hape rongan na ngeleju tujuluan marlujungi. Ibana saya lala mamerengi. Ijual lu hape on. Nak dijual. Jadi ikon dihindar rodo siane. Ba totuna mardo mutusi fokus na ate. Fokus ibana songoni. Unang momar. Sima lolong na tu habirang dohotu siamun. Jalan apa sapuluhon. Pastikan menyentuh garis akhir manang garis finish. Ay marisuang don no sude parlujungon nai molodak sahati bana tu garis akhir. Jadi moloau memerek pinomat sisa puluh hali dang bui lupa honon manang abai honon ni seorang pelari. Hama kamang dohot tamu inang hurang lubi songoni don waing nanidok ni Apostel Paulus di bagasa turpukon. Molo tadok na kisapulu nariko di parrohahon pelari molo Apostel Paulus madok pinomat tulu na ikot takas di parrohahon na marlujungi tudosan na rupani tu pardalanan ni ngulutaw. Na parjulu didok pasidukon paraloan na denggani mengakhiri pertandingan yang baik. Songo dia do ibana pasidukon paraloan nai. Waduh ibana tutu pasidukon. Ngatadok nak kiningan, adong do halak, ayang go dia walay soina madenggan na, alay dang buy sidung. Dang denggan, molutuk siduk pedang denggan. Gabirwado rupani baritana. Mardomu tu si, pinomat adong matulu na ikut diingot. Jadi, bohado pasidukon, paraluan na ringgani nak kiningan adong matulu na perlu ingoton ni ibana. Bah na parjulu ala tudusan na nakitu pardalanan ni ngulu taon tu sahalak parlojong ya berlombalah dengan tekun. Mangulu maho di bagasan ketekunan. Molo didok tekun berarti serius. Unang atong marmeam-meam. Toema enak. Emena masak digagat ursa, baina masa imanyula, dagudang dosongonin wain. Jala ido nagabe jut masalah di hita. Dakolat dihamu diaupe. Jadi na terus berusaha belajar serius do hita na manguluan. Molo jujur hita maddo, jujur do pe hita dak serius. Dak serius mangulu, dak serius mangula.
Molo serius pehita, mungkin serius holat tu dirina. Serius holat tu ulauna. Serius holat tu keluargana. Serius holat na manarihon narikot di pardagingon. Hanya serius memperhatikan hidup jasmani. Suku-sukunna serius dohita nang dina manarihon hapor seauta, manarihon di partodiota. Ayolo do halak siya nari minggu tu hari minggu holan na karejo. Lupa ibana manarihon ngulu partodion. Totu taingok do pesan ni sada edekor unang lalap di arta portibio naninay. Unang lalap di arta portibio. Sobinoto marujung nguluon. Molo di doksong ni tang nasorikot ngulu di portibion. Rikot doi. Munapik doi hitan no molo tadok dang rikot. Rikot alai hatanya de madok unang lalap. Jangan terlena. Jadi molo serius kita memikiri ngulu perdagingon, bah iko serius dotong memikiri ngulu partodion. Ima na perjulu. Jadi bohadu hita pasiduk kon para luan nadinggani, ya berlombalah dengan tekun. Napadua hon tinggalkan semua beban dan dosa. Ngatadok nakidigijang seorang pelari, dia terus berusaha meringankan beban di dalam tubuhnya. Asabui ibana kencang larinai. Ngatadok kinak-kiningan. Bahkan adong doholan nama make segitiga. Lapatan na aha, aidang bui halak merlujung mulu gudang beban di pamatang nai. Molo pibui merlujung ibana, nga pasti terlabatan non ibana. Ngagabi jumulu akka donganna. Buasa ala pasorat tu. Jadi songoni duhitan na manguluon, unang besa dibuah-buan buban na salpuih. Ay dahulat di tanggal sadai du hitamat dok nak salpu tahun na buruki. Sebulan nai toy mak yoppa dotong muse na tahun 2025. Saat ma muse diponani 2027 tong dibuat muse masalah boban na di 2020 nomi. Tabayak ko monuang 30 tahun saya diopau pamai. Ay harusin waik pedak taropa. Labohama muse tabba akabiban nasalpo. Atik pe ikot ta akui do, takadong ngulu na tanpa beban. Alay unak tabbay bebanmu. Tatiru maparlujongi. Napatuluhon, ya mata selalu tertuju kepada tujuan. Ngatarok nakifokus. Jadi na mangulup kita, mata selalu tertuju kepada Yesus. Boy do tabereng kiri kanan, boy do taberek satok kitu pudi, alaikon tertuju do hita tu Yesus. Unak kolan na tu kiri kiblat na manang na tu kanan. Tu gijang, unak kolan na tu toro. Sahalak pelari ikon fokus do ibana di parlujungon na. Unak say holan na momar na kita do rupani. Taingo do istri ni silut, pak na do tujulu, anggorohana pikiranna tupudi do. Akhirna aha, bagawi batu siray banay si. Bahita na ngolo songonete, unak pak na lau tujulu, hape rohana pikiranna say tupudi. Totu hal na paduahon na ikon rikot di parrohahon sahalak parnujungi, na ikot takas parrohahonota ima paujukon parlujungotai. Jadi harus menyentuh, mencapai garis akhir manang garis finish. Gudang do akamang dohot tamuinang anggo di awal lay denggad do parlujongon na songon na tadok digijangi. Alai bagaimana dia mengakhiri pertandingan. Bohado ibana saat na menyentuh garis finish. Jadi songoni do hita na manguluon ikosa do hita tu ujungna. Dirajumi Apostel Paulus dirina
nunga sahatu garis finish jala di do ibana dangapala liling naik di do ibana ba salpu nama nguluna sian Portibion. Tetapi yang dia pastikan bahwa dia sudah menyentuh garis akhir. Songon nanidok na di bagian na patuluhoni dijamoton, diramoton dirina manang haporsiauna. Lausido bagian na patuluhon, hal na patuluhon na perlu diparrohahon sahalak parlujung manang na ikon takas parrohahonota. Mangaramoton haporsiaota memelihara iman kita. Godang do aka parlujung na sosahatu garis finish aladang diramoton dirina manang dang diramoton parlujongon nai. Nunga tarot naki digijang ditikin na marlujungi macai bahak do nabui manaiti rohana. Losoni do hita di pardalanan ningulu taon. Nabui bahak do manaiti rohata. Alahina ulini Portibion, alahina tabu na adong di Portibion, lalapita gabe daksa hati tatu garis finish. Molo peibana sahatu garis finish, ba dangapala dengan parsahat nai rupane. Alani pastikan malua hita sian sudi aka godaan na adong di Portibion. Hama kadongan jala ikon taingot holan akana sahatu garis finish do nama jalo mahkota tupal hanguluani. Dungi muse hola sada do juara. Ate dangadong juara 2, dangadong juara 3, dangadong juara harapan. Dangadongi. Hola di Portibion do adong juara 2, juara 3, do juara harapan sada 2 tulu dan lain sebagainya. Hola di Portibion de anggo haduan di surgui hola juara sada do na adong. Jadi ipe tapastihon akamang dohot tamuinang juara sada hita sudi. Dang juara 2, dang juara 3. Jadi soto kadong rupa ni madok atau emak molodang dabok juara sada, nangwa pala juara 2, nangwa juara 3, apalagi juara harapan. Daung ikut juara sada do hita sudi dan hanya juara satulah yang dimahkotai mahkota kemenangan. Holat tuaka namonangido diselukon tupal hanguluani. Hitama salah satu nadapotani. Amin martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan di hatam nauku bigi hami. Paurat tomai di bagasan rohanami. Asa di parbiho katami parbuena dengan parbuena tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami doa. Amin.